Television Adonsia Suri Chinga Kibini Chiga, wakati tunapoendelea wote kwa tenga karibu. Tunapoingia sehemu ya pili ka uchambuzi yani tunapoangalia lesoni, tunapochambua kidogo mafunzo ya Biblia, adult lesson discussion. Na tunapoingia hapo ni kwamba popote ulipo unaruhusiwa kuwa mmoja wa wale ambao tunachangia katika siku hii kwa kutuandikia rafa fupi kupitia 0726447367 0726447367. Noti sano ibere isano nemo inyenye isano ibere sotu isano nemo isano na ibere ina SMS. Oigo do boto nyaro gotera asenchera ya YouTube. Yote via Ketembe TV na wego Facebook Ketembe TV. Jumbe wako tunaudhamini sana na nabagoto akeresimesi na mbina gotebia ekartu igorere chisimi, you comment or ask a question. Na utoka ndakurugabu 20 tunashirikiana pamoja na wewe ukiwa nchini na ukiwa zaidi ya nchini tunashirikiana pamoja na wewe. Monto kurkwanga nere atieno ugwangwa gose Grace mwabanya kundi ni mato wakale lodoro kurugale onte mwenyera chikwa chia desert. Chikwa chia desert rende nduma tena kumuko machi. Doe matu kumachi mna chibarasi numoko nga gosena kimoko genda tumana chiba chingamia chiko genda. Lukumba. Wanda useni wandora mara kimoko machi. But I'll play your music, I promise you, in a short while na kwa rekifanya hivyo. Almost wati okorokonga Eucalens omwamba koro Texas. I know na the official secretary ya Seseniwa rokubwate na rubwate play kiregen tokubuna kegenda tukurugaiga, and then abantu ba diaspora bon CP they must link up with you akara tokenda ikega twins karumana tutwalika ninga abantu ba Texas na into tora che timu yengema mwalimu omolisia tuoli na arugaiga akagenda Rwanda gatotika daga lakini bado ndocha wakati kaleta Rwanda ga Ebono toka ereta eko ya Christ ambassadors itakuja yes ndo iguana ine they will be here nekarbago chakobaga igabonsi kanya kuyarigani because when ambassadors of Christ bago chagaiga we'll be having a very big Sabbath rabere Gusii Stadium. Kabera Gusii Stadium Kiromonto andanki na anole for the 3 days barabere gaiga. I think everybody will be here. Akwana kurugaiga na yone kinga kirigento biakire asingi ncho yeyo karibu ekero toko genda amo twins. Baada kionga ni maetenga antara gukwana kwatanga na kiriga, and then tianda radio mondo kurukomo jera wangu alimdiana. Dios njiri telinkongu Salvation Simplified. Kero to wikagabu to koranga bono watu agenda asigeta ko ngukumereti onte atoligi murumbwa. But meanwhile, as we do that, you want to kotebia balisia karibu muli pastor no mulisia welcome you kwani baliba to sonchete bonskurga atokoga. Happy Sabbath viewers, tuwa kwande mambia ya bono karibu aselesen ya leo. Biamono karibu sana kero yomo Nyasaye ito natwanchete na otoilibaga liogo ikase sabate yenchenu na otoilibaga liogo ikase studio asengencho yogo sanga ekere owanja kwai Morisia kitwaligiriti wiki yaeta wiki yaeta igotwaligiritie igoro ya Saburi gose amatera asense mwentangani au natwaligiriti nganga chia matera kunyara kwa gutugorera imanyiririo byobani amona aria kunyara kwa korekana ase bukuyo komanuka ko yo koriki igoro ya bantu banyasaye ase chinga kichio mwario ande wiki iga ngatunyara kwa batoko gendera egera tuligireria amatera yu asensema ya kabire tororengana kia kunyara kwa koendera igo wiki iria igotwenga asensema ya tangani egotoro kiguru ya evin manyiririo byobani symbols na kinyara kwa chikoba na kuruga gutokaligireria themes aria kunyara kwa koroka ase okomandoka tokaligire unana kiyo kubwata no gokoro gogochira namona revelation ase amatera ayuanga una poetry akonyara kwa gotorokereria anena mono akumuraga Yesu Kristo.
Sabe kartocha. Mwanchwa nende tato ito Nyasaye mbie mana singi nchubi wao nemone kiagara Nyasaye ito kwabera mona into ase jumengima nende watoikiri ase sabate nchenu akero togoso asoko egera kwe lesson akoro samari kao Nyasaye ito kaba mona into bategere wetu na batengari bonsi baseni asenchera abene ngalingana torarigererie nibe lyo gose toko nena tukina tusikango cha soli kubwa botambe yamone kiagara ora koronsi twasaba setera Kristo yoro motore wetu Amen. Amatera inyencho yaye amatera igagocha ase ogoetia ujumbe fulani. Na amatera ega ego toteba nga ekera monta gotera one ebira to kumonto yiga igagogete. Matera naro yobugui, matera naro yerigesa, amatera naro yokonyoro umwana, matera naro yogotogia abana, yogotogia abagambi, matera naro ro yogotogi chinse. Na matera naro akomotogi Nyasaye. Sure. Matera ega nare ande agogote direct lakini mostly amatera ande igako yako na maana fiche. Ekera matera ega akora kwibachira amanya guchigotebi ayande nara goterwa ayera akora. Ono amatera ega ekera gocha acha ushairi na ongelela juu ushairi. Ekera matera aya mo lise murumbwa anonsia sore to kuri ndorwa konyora. Ego wetenga kera to temu kuri ndorwa konyora. Please avail yourself. Ekera matera aya iga akobekwa ntubwatana no gotera wa Suleiman. Matera aya ekera bantu bakobeka mono ara matera yabanchani. Engencha bantu bakobeka matera aya. Nonye nekero tolenka na igu murandi na tenga ekero kugu mukungu agoteba no ore mwaka ngegento gya ntongete tegeche gentongore no ore ande muribuya tali ngengento gigo che gumotongore gingencho otaigwana ngoro bataki kore gatiao Igora akabubanike nkara atabubaninga atatoko beka like they are communicated something. Ekero chitene bintu buya murandi yo ekero chitene bintu buya gotera ngore ko goterwa Mungu wetu ni wa ajabu. yani sasa no bikone Obwe bikone Na bakurusiza kubeka gati. agotorusiza kubeka gati urusiza kubeka igoro Abone bintu mbuya bi. ebintu bikone ebintu mbuya bire none ke mwoni na wakira wendagira eh kirige bide bobeka wakwetega agwakwetege karuwa kwanza nini munsumbuete so like ebintu mbire biko bikugocha buna bono bwate biriko that none ke morning call the sense of the times amatera akobe kunyumbaga amatera nara akobe kubuna bono ebi tugo ya bono ya sarekire ekarori tokaria karosigu kararia segasigu bali kubiko sugulime kisese jikubara kurumo chiyo ekyagera kimanye tenga bono ndagire korosigu tugati wa matenero jara roda jikuri pake bisuguti. So what do we want to say? Nga amatera ega when we are going to look of the Psalms part 2. Amatera. Aya. Matera ki akubeku. Matera na to chukubekera chinga keka to akore immediately we will be doing. Matera nkore njozi ya mfalme wa Babeli. Ili wasumbua waganga na wachawi, ili wasumbua wenye hekima wa Babeli, mfalme aliwaita wote. Amatera ya bunagocha now what happened because we are talking of the book of Daniel chapter bono amatera ayo onsi bunagocha gotera kunange koligia Abayahudi bakamachamba Yesu bosio bwa birato matera yo tells us in the times lakini ekakiriyo moelio achiago tebi ninkigeko atogotebu kwendo egeko gara itukirigaria rero ekero togosomera egetabu ekigagia Zaburi in the Psalms ase amatera ero kuri kurugabo ase bicheyo ntubwate ndego ko scroll egetabu Yes. Egetabu ekiga nkebwate gochia ensemo yokobe moinega tubwate
gitabu a cup ko indicate ita already some translated na wine a wine yes yani kiwata kanyu kombe kiga na leo nasoma kitabu kilikia Revelation chapter 18 verse 4 again te kere mo inoga ge kombe kiga ekera watebanga asina kitabu kilikia baniga watebinga karua asabo egera toche kunywa obororo gadabu the wrath ya Nyasaye karua senseyo n'abantu gose ase abarayi benseyo bagokonyora ekeridianda kya Nyasaye ekabwe kekere kurugaiga ase omusubati narori kurugabu nanchaga kora igituki kinene nanchaga no musubati yeah it is true musubati nense yeah aibo musubati nense ense kanisa kanisa like mwanadamu wense na batabanga na ari gaiga because oyore mwenu gaiga Yesu ekara ucha kunyome kanisa yes I get that mnabona kuochaga na kiri kire the scroll now the whole part of the na kiamalika aiga abago chagosoa aiga somochio yegori kirasi gitabu ikiga Yesu yuro mubaso abasukuri scroll yeyo ababa musasimire igere ababa musasimire sikuru muswate binabetegaiga ababa musasimire unako musasima watakunywa mvinyo kurwa somotoria sindio gose watakunywa kurwa asekeliriana anga baguli bagali okoreki ndio konyo toto mukuru ase kitabu kia Zaburi 67 isato ase keusine kia wata pasta ae Nyasaye tiga abantu bagotogie abantu bonse tiga bagotogie tiga abantu bebisaku bagoke nagotera n'umucengo ekyagera enigo okonachera abante bina asoboronge aye nayo kora ebisaku bire asense nara itogosoma ritkoria rero karibu ekero togosoa aso kwegera kwitkoria rero lesson ya kianda morisia kerogosoa introduction tomagosoa twensi mbia mono omo tegereri no yo turigeretia singa kichiga una tuanyare ko batu kurigereri kurase bicheyo there is that scroll there is that wine and yes no arawo ononto ntororengana ki bicheyo kanya gotoreta ekara tugona kwegera kifunge kigoto igorera nabo giato igorera nga let the people praise God oh God igonga saburi igato kurigereria sema ya kabere nturigereri chinsemo chire ange inye ekitugo chikonyara ko batu kurigereria ntorore buna Nyasaye are obotamero bwaito ntorore buna Nyasaye are omorwoti oito ntorore buna Nyasaye are our church na ntorore buna Nyasaye are oyibugo goseseniwa gojas tore na ande na kiki kifunge kiato igoreire asenjere kaibire ensame kabireyo bona kera tukunyara ko batu kurigereria yaiga ni gaendra tugutumorekera agwechia se chinsa mochio moerio igekara tokonya kwaendera gujia chinsa mochio moerio na kitwarigire tubuna chingiti ngiji kunyara kabachi korokana simbo sinjire chechi gachigoja kurwa se kitabu kia okumanuka asenjire kabireyo eyo kunyara kaba ge korokinga nonya nebuku ngaki tukunyara kaba tokoyeigwa bono asenjire kabireyo ntutagirire tumanyenga obo maene igoro yo moerio na kibukunyara kaba bokoba ebibe na amoneme chando na kigo chigonyara koba egakoba ngaki Nyasaye agochikoba ole ombogambiri ito nande ngaki esegi eregati yamaya amona amabe ekonyara koba geko gendera ntunyara koba tokorigire torenga ntuganeti koba fair gose ngaki tokonyara koba tokoba Nyasaye ngaki akonyara koba gakugitera abantu baye aiga no tonya korigire twenyurania maswali aringa nyendri Nyasaye gaki arusetie bibe biga kangangunya gusumboka tole lakini lende God is a God of justice nero konyara koba gotoroki so egetabu gia Saburi asensemo ya kabere na kigi konyara koba ge gotoroki iguru yaba Israel na kiba konyara koba tayare ase esegi gatia ebibe ebiere adui gose omobisa obo timanye tinga engaki gotokunya gukwanira aba Israel twanyara koba tukoewa shinga kiejiga lakini nende gara tunyara koba tukorigereria igoro yaba Israel
na boto kunyara koba to korigereria na go apply inki kegenderete asichinga ki chiabono na gigakogera Psalms go se matera yega akonyara koba gotorokereria egera tunyara koba to kuborigereria na nda matera ya igari kirebuna amashairi go se poets ayo akonyara koba gotorokenga inki gekonyara koba gekoba inkunyara koba to kude to korigereria igoro ya morokereri gwaya iga asichinga ki chiarero ekerabeire na gitu kunyara koba togokora bono kuruga iga ntorigereria igoro yobo maene mono igoro ya Bibilia gosena gitu kunyara koba to koigerania igoro ya Bibilia egera to korigereria gwo ntorigereria igoro ya Saburi 46 na Saburi 46 yeiga na bonta ete pastor tunyara koba to koirigereria kurwago ntorre bintu ange bitatu bikunyara koba biko korekana asense yeiga egentege tangani ingi kunyara koba ge koreka asenseye egia kabere inga kinya sai akonyara koba kagokora ne egia gatatu inchomo nyene ingi mbwenete kunyara koba kego igingokora egentonkelinga Nyasaye nigo akonyara koba goseni garororo na nda kunyara koba gagotokonya engagieme yemechando igonge kere mechando erororo Nyasaye is ever present asingagie yemechando ekiagera ekere mechando ero na giakora Zaburi 46 ekunyara koba gekoba bono toko yerisite bono gotera ekere twa yebikire bono gotera into answer maswali aya igata to na nyari koba kingo post pastor are you there Nyasaye no botamero gwaito Nyasaye no botamero gwaito ne chinguru chaito botambe ni garange gotokonya asenga kiemechando botambe ni garange gotokonya ase enga kiyomochando asayo titokwowa ense ne isagotengechigwa ne bitunwa birutu ase chindiba chenyancha karabosiau igonga twarigererie gente getangani gekonyara koba gekoba inki gekonyara koba gekoba asense igekonyara koba gegotengechiwa yanyara ko ebitunwa byanyara koba bigosukiwa nabo igo amache eriogi nations chianyara koba chikonyegeriwa ekere chianyegeriwe asenjire kabire iyo inki tobwanate konyara koba togokora inki Nyasaye konyara koba gagokora now that assurance in the next move yes gose emerindo yenyancha neba ekuruma na koimukerera igoro na bitunwa bibe bigotengechigwa ase ogoturubaniwa okuo oroche ndoreo chindoche chiaye chikogokia omochio Nyasaye yes omochiore obomenyo obochenu bwoyore igoro mono Nyasaye nigamenyete imeo tokonyegeriwa Nyasaye nigamenyete ororo togokoraki tokonyegeriwa gotengechigu gokobororo Nyasaye nigamenyete ororo is our refugee ere nayo konye kobogokia mambia abantu bebisa kubabeire ne buruburu amagambi ayeriwe Nyasaye owakeriogiria ense nenyititoke ekera yu abeire injebuna monto manyana ikimbwana tagokora timbwanira tikonyara koba ginkoba ekiagera Nyasaye noare na narojenga inki kegenderete is ever present in time of trouble ere no akoletek noare sabanera gotebenga monene bwemeganda nigara mona intwe yes Nyasaye o Yakobo nere obotamero bwaitu Nyasaye o Yakobo nere obotamero bwaitu ninchomorore ayo monene akorire orentire ogosirigwa asense yes igo ngaya igaga kunyara koba gagonyarikana Nyasaye no ara mona intwe when te ati shaken ebinde bikobikoba Nyasaye nigagotunyara koba gagotugigitira na ando nyara koba kagotoa chinguru nekera toire chinguru munyago toa tata assurance ngati to nyara koba to kwoba so Hamid mechande kereroro Nyasaye no aramo na intwe na ande Nyasaye nabago nyara koba gotorokereria ingige ko nyara koba gegoto vera so egentonkelinga Nyasaye is our protector is always our refugee ne ayuna rotora nyara koba to kurigereria una na nyara koba ginko beka gokoruma chakano nga ntunyara koba to kurigereria sa torenga Nyasaye ngakiare obotamero bweito intumba tikitoko nyara koba to gokora we need not to fear but to stand still to morigeretie omonene anyare koba gagotubwira ayons na nene mono goekera anyare koba gakogendera igo
Eventually, he is our church, he is our protector, and he will be our king. Kiagera nere ogotugwira. Karibu seleseni ya lero. Egera tunyara kwa toko yandra tukugira sobuamo. Ekere ta kugira asenjere kabireyo. Pastor 0726447367 ere na betia SMS na boigo gatembe TV na ro boigo gotonyora gwetera ase mtandao YouTube na boigo Facebook. Tusikage kwera kuwa pamoja wewe kuwa pamoja na sisi ndio ya maana kabisa na nde ogosanga tutogosangeleso turikwegeri pastor mbiamono Mauricia na mkata sengencho yelio elesone yaito na bego tumanyibia nga ekero umurikia danga kero to koigwa igoro yobani neche kichomoelio igo toko na kohengereria igoro yechingiti na barai na magambi na maruoti sure nekero byonsi bigocha igo bigocha sengencho yogotorokia ase twaikire na gotumanya ngaito kogenda guchi yes nekero ko swasi zaburi nero yatema gotoe imanyererio yatorokereria na gotumanya ninki gibwata ina mono komanoka kore moino na mbindo kinya saga ntokora singa kiechi nekero byachire inki togokora ikegara monene igakoria ira ingernara mona into namanya gatebanga ase bibi atebiru ase saburi 46 inga nyasaye nere inki akora kense gotengechigo nyasaye ngotolemia na gotwachingu elinde tutenne bokong bueno kwaro soma saburi 47 ema tenga bon ikiagara nyasaye otoire chinguru nyasaye obera mona intwe ototre biringa nto kwemyoyo ngabon obekira abantu bizo kunze amagorai obabekire nse yaito elinde tobaorokererie ikiagara wikiro gosome yaito nakomanya ekero wancho waito nonya nse watengechiwa nakyo Daudi akarikola saburi 124 alinga nga kigose yare gocha koba onyo monene atalinga sebe nga konanga babisa igaba tomerete tolemoy so nga nyasaye ekobo botamiro bwa yanga mono na intu nga igona kiagara tokonyire konanga ntuyo anga mukate kwa jete kare dagoteba anga konanga na rueto kare ngwole nga ekaro yesata getoko chokotokoi nyasaye bolitinga igoro bono mukutano ningo chikokonya abantu bali Maraika ba. I think church body ya kore tu. Church body ya lenge. Yes. Thank you Elda. Church body keri gorogi karansa na. Yes. Atanga nchi gangi bange mukikeri gente ga bago cha amba protect. Sa ka batenga. No, abu kwa nyot. Kero monto isa ka batei iwa. Nche noonde already noonde. Yeso ka kama tevinga. Already am ense yuta yetengonya. Noonde. Tayari nche noonde. Ever present in time of trouble. Yes. Ever present in time. So, yungita tateba. Ngalinga nyasaye igago tobolemu inye kere imanyirire byonsi bigocha. Ekere manye byonsi biro igago tonyolinga esegi kurwanwa ekere seginero no baba nega kera asasa bugima kero yamona bwate segi eyakurwana asobugimo kero yamona bwate segi eyakomenyokanya mona lakini igago tobolemu nonye segi chiro nonya byonse togenda tukabyetera ase chinga kiechi twaikire chomwalyo ekegera bono ntoroche bikone nebitage bigenda tokora kasobo ikogwense ase bono gachinga kiechi inga nonya biro nyasaye igago to ogosemeria yatabanga there is hope in distress iyo ayokwa rusirimoyo diria yotegete kweba ngabona kende nkiria otegete kurusimoyo ngabona nse ya airi nyasaye naliago to ogosemeria koruase okugania koria waito elinde otenna mona intwe asenchera ya bene ngatonya ari otenna boronge na gokorekero wancha kwayo zaburi 47